Аламай күнүнэн, оҕолор! Эһиэхэ кэллибит тугуттар. Мин аатым Тыппа. Аттан миэнэ Таппа. Төрөөбүт сахабыт тылынан Эһиэхэ билиини биэриэхпит. Тапталлаах дойдубут туһунан Саҥаттан саҥаны кэпсиэхпит. Төһө да кыһаллыбытым иһин, бу тэрили сатаан тыһаппаппын. Бу саха муусукатын үстүрүмүөнэ, хомус, маны тыаһатарга Саха сирин тыынын үчүгэйдик иҥэриэхтээх. Бэйэм да сэрэйэбин ээ. Саха сирэ мин төрөөбүт дьиэм. Оччоҕо төрөөбүт сиргин үчүгэйдик билиэхтээххин. Билии кинигэтэ Саха сирин туһунан кэпсээ эрэ. Тыый! Туох сүүнэ очуостарай? Бу Өлүөнэ туруук хайалара. Саха сирин сүрүн кэрэхсэбиллээх сирэ. Очуостар өрүс кытылынан ыраахха диэри кэчигирэһэн тураллар. Эчи улахаттарын! Саха сирэ эмиэ наһаа улахан. Бигэргэммит аата Саха Өрөспүүбүлүкэтэ диэн. Бу Арассыыйа саамай улахан региона. Сахабыт сиригэр элбэх омук олорор. Сахалар, нууччалар уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоохтор, эбээннэр, эбэҥкилэр, дьүкээгирдэр, чуукчалар уонна долгааннар. Хас биирдии омук бэйэтэ тыллаах уонна култууралаах. Тоҕо да бэрдэй? Интэриэһинэй дуо? Олус интэриэһинэй уонна наһаа тымныы. Тоҥмутуҥ биллэр. Ычча! Саха сирэ аан дойду саамай тымныы сирэ буолар. Кыһын манна ортотунан биэһэн кыраадыс тымныыга тиийэр. Оттон тымныы муҥутаан 71 кыраадыска тиийбитэ биллэр. Ол оннугар сайынын куйаас буолар. Оннук кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы кыраадыс араастаһыыта олус улахан. Сайыҥҥы салгын ортотунан 25 кыраадыс буолар. Ол эрээри сайына олус кылгас. Ой, дьэ, мин саҥардыы сылыйан турбутум дии. Оттон мин олох даҕаны сылыйбатым. Тоҕо диэтэххэ, Саха сирэ барыта ирбэт тоҥҥо турар. Бу мэлдьи тоҥ сытар буор уонна хайа таастара. Ирбэт тоҥ хас эмэ сүүһүнэн миэтэрэҕэ диэри тиийиэн сөп. Өрөспүүбүлүкэ улахан аҥаара хайалардаах уонна хапталлардаах. Онтон атына туундара уонна тайҕа. Сахабыт сирэ наһаа да кэрэ уонна наһаа тымныы. Чэ, тибийэн-табыйан дьиэлиибит дуо? Дьиэлиэххэ. Сахабыт сиригэр киһи сөҕөрө наһаа да элбэх. Дойдубун хайдах күүскэ таптыырбын тылбынан кыайан эппэппин. Тыый, Сахабыт сирин курдук олус кэрэтик тыаһаата дии.